Aktual. Live. Ja, oko pola dva, popit ću još tri, ljulja mi se, ali neću pasti. Daj, ne gledaj na sam, nećeš kući sam, tako ti je kada cura časti. Priđi, bliže, priđi slobodno, da doneseš mi neko piće, da pogledam ti te mišiće. Ma budi u blizini, noćas mi sam stola i ne poznajem te dovoljno, a zagrli me malo jače, da pogledam ti te kolaže, jer sam u brzini kad ja u oko pola. Daj na sam, nećeš kući sam, ma daj.